Þá er það stól. Þessi maður hefur orðið. Hann á silfur frá heimsmeistaramótinu 2017, gull 19, silfur frá evrópumeistaramótinu 2018, gull frá ólympíuleikunum 21, var fjórði í fyrra, hann öruggur með silfur hér, en hann vill gullið, hann á 71-45, hann getur kastað yfir 70 metra, hvað gerir Daniel? Og þessu nær hann vel, en hversu vel, já, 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 hann setur heimsmeistaramótsmet, Daniel Stoll, hann ótrúlegur, hann ótrúlegur, þeir, hann að vinna þetta, hann kemur tekur af honum gullið og Stoll bara hrifsana tilbaka og tekur ekki bara gullið, hann tekur meistaramótsmetið af Þetta örugglega lengsta kast ársins, nei ekki alveg, þetta 71-46, sentimetra lengri Stoll hefur kastað áður í ár, en þetta jú þetta ekki alveg lengsta kast ársins, en já hérna hér meistaramótsmet og gullið aftur til Stoll.